Mollo, mollo, ma che mollo? Dite mollo che? Ma che mollo? Ma quale mollo? Cioè cosa vuol dire mollo? Ma con questo non è che sono un mollo? Mollo, qua non credo che sia tanto mollo, che mollo? Qua che uno è mollo? Non sono mollo, quale mollo? Se sei mollo, se sei mollo, mollo non lo sono, mollo saranno gli altri, che sono mollo, uno dice mollo, ma il mollo che? Non è mollo, un mollo, chi dice che sono mollo? Il mollo? Il mollo sono mollo, e il mollo che è mollo.